الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьаб ккола мавлидазда хурхарал дарсаздасан шаригӀаталъул рахъ букӀа, тӀарикъаталъул рахъ букӀа, гьелъие нилъеца кьулел дарсазул лъабабилеб часть. Хьул буго, гьала нилъ къокълъунги чӀелин абун. Нилъеца бицунана тӀоцебесеб часталда шаригӀаталда жаниб кинаб хӀукму гьелъие бугеб ва кинал шурутӀал, арканал гьелъие цӀунизе кколел абун. Ва хадусеб дарсида нилъеца бицана накъшубандияб тӀарикъаталда жаниб гьел ахӀулел жалазул щиб хӀукму бугеб абун. Шазилияб тӀарикъаталъул щиб хӀукму, рифагӀияб тӀарикъат букӀа, къадирияб букӀа, гьезул щиб хӀукму абун гӀаммаб куцалъ. Хас абун, накъшубандияз абулебги имаму Раббаниясул тӀехьалдасан нилъеца накълу босун, ва гьединанго цоги тӀарикъаталъул тӀухьдуздасанги нилъеца нужее накълу босун, щайин абунани, накълу гьечӀеб калам гьеб ккола жиб щибго къиммат гьечӀеб рай, ай жиндие щибго къиммат гьечӀеб рай. Исламияб дин жиб букӀине ккола жиндие хӀужжа, далил бугеблъун. Далил абидал Къуръан-хӀадисалдасан гуро, Къуръан-хӀадисалдасан далил босула имамзабаз. ГӀакъидаялъул рукӀа гъол имамзаби, шаригӀаталъул рукӀа гъол имамзаби, тасаввуфалъул рукӀа гъол имамзаби, нилъее далил ккола гьеб Къуръан-хӀадис, нилъедасаги цӀикӀкӀун бичӀчӀарал гьеб жиб-жиб бакӀалъул имамзаби, шаригӀаталъул рахъ босаниги, гӀакъидаялъул рахъ босаниги, тасаввуфалъул рахъ босаниги. Нилъеда лъазе ккола цебе бицухъе накъшубандияз, жодоца гьеб гьукъи имаму Раббаниясул рагӀи нилъеца цӀалараб, «القليل يجر إلى الكثير» абун, дагьаб биччан танани макъналги ахӀиялги гьелъ гӀемералде рачулила, гьелъие къайгуни тӀокӀалъ нух гьечӀин абун. Накъшубандиял гурез гьеб бегьизабула шаргӀалъ жиб бегьизабун хадуб, амма жиндие шурутӀал, арканал лъун. Гьел макъназухъ гӀенеккулев чи шаргӀалъ жиб бегьизабураб жив вукӀине ккола, жив гьелъ Аллагьасдаса гъафул гьавуларевлъун, жив камилал гӀадамазул даражаялде щварав. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. КӀиабилебги гьеб букӀин мубахӀаб жо. Гьеб гьечӀеблъи шаргӀалъ нилъеда тӀад гьабураб жо гӀенеккиз. ХӀакъикъаталда мубахӀаб жоги гӀемер гьабунани жиб карагьлъиялде улеб букӀи, нилъ Аллагьас ракьалде ритӀун гьечӀеблъи, нилъ макъназухъги гӀенеккизе, нилъеца макъналги гьаризе, нилъ Аллагьас ракьалде ритӀун вукӀи нилъеца гӀибадат гьабизе, Аллагьас Къуръаналда рехсухъе: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Жинца инсалги жиналги рижичӀила жиндие лагълъи гьабизе гуруго. Нилъ ккола Аллагьасул лагъзал, мисал бачила. Цо сайидасул лагъ вугунани, дов лагъасе 24 сагӀаталъ бихьизабураб хӀалтӀиги бугунани, сагӀат-минут бихьизабун, цинги кидаго сайид балагьаниги дов лагъ ватулев гъосда макъназухъ гӀенеккун. Яги жив ахӀулев, яги ахӀулезухъ гӀенеккун. Гъов сайидас гъов лагъасда абизе буго: «Мун гӀабдун сайиун, квешав лагъ вугила, жинда мун кида балагьананиги тӀадкъараб иш тӀубалев вихьулев гьечӀила, макъназухъ гӀенеккун заман хвезабулев вукӀун гурунин абун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги, гьединанго лъазеги къварагӀаралдасан, жиб мубахӀаб бугониги, цогидал тӀурукъаз накъшубандиял гурез жиб биччан тараб жиб букӀи камилазе, Аллагьасдасан гъафул гьаруларел, яги гӀибадат гьабун хадуб цо захӀмалъараб маха, свакараб маха истирахӀаялъе. Амма жал тӀукӀа чӀечӀого гьей жал ахӀизе лъугьанани, цинги гьеб букӀи хӀакъикъаталда жал жиндиде Аллагьас ракьалде рещтӀараб жуялъе данде кколареблъун, мисал, нилъеца нужее бачухъ. Гьелда нахъасан гьарулел гӀарцалги, хӀалтӀизарулел фонограммабиги, цоги шаргӀалдаса рахъарал кӀичӀардалабиги, цо-цо хӀалел жалги гьелъул нилъеца бицизе вуккелищ? Гьеб нилъеда лъази кколеб жо, шаригӀаталъ биччан тараб букӀи, шартӀ, рукну, жиндил шурутӀал, арканал цӀунун хадуб. Амма аварагасул хӀадисал рукӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ахир заманаялъ жиндир умматалдасан акъвамал рукӀизе рукӀи, къавмал жодоца зина хӀалал гьабулел, вал хӀарир, шёлкги, гӀаракъиги ва гьединанго магӀазифалги, ай музыкальный инструменталги. ХӀадис Муслимица, Бухарияс жиб бицулеб бугеб, нилъеца гъуркьараб дарсида нужее жиб баян гьабураб киниг. Гьеб нилъеда лъази кколеб. Гьанже накъшубандиязул тӀухьдузда жанир рачӀарал рагӀаби ру. Гьел макъназухъ гӀенеккулел чагӀазул хӀакъалъулъ абурал. Цо-цо бакӀалда куфр абун ккола гьеб, цо-цо бакӀалда муртадлъи абун ккола гьеб, ва гьеб бакӀалда жаниб нилъеда бихьула гьал ахирасел муцӀаз кур букьараб дагӀба-рагӀи ине букӀин. ХӀакъикъаталда гьеб дагӀба гьабизе ккараб жо щибго гьечӀо. Щайин абунани, жакъа вугес жиндидасанго гӀуцӀараб жо гурелъидал бугеб. Жакъа ругез цере араздасан бусулеб накълу буго гьеб. Цере аралги чӀехӀе-чӀехӀиял имамзаби ккола, гьезул хӀатӀил малъалъулъ нилъ цонигиял ращалъуларел. Щайин абунани, заманги гьезул батӀаяб букӀиналъ, гӀадамалги гьел ругел батӀаял рукӀиналъ, кколебги гьез батӀаяб букӀиналъ, бихьулебги гьезда батӀаяб букӀиналъ, дозда нилъ рихьун рукӀарал анани, доз нилъеда щетӀабинги абизе букӀараб, ХӀасанул Басарияс жиндир заманиялъ абураб киниг. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьеб нилъеда жакъасеб къуялъ бичӀчӀизе къварагӀаралдасан. Цинги гӀемерисеб гьеб Сайфулла Къадияс накълу гьабулеб буго цересел имамзабасан, гьединго ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Танбигьу Саликиналда, къварагӀарав чи балагьизе бегьула ункъабилеб бабалде Танбигьу Саликиналъул, гьеб бакӀалда баянго хъван буго, нилъеца гъуркьараб дарсида бицухъе ва гьединанго къуабилеб бабалъухъги разделалъухъги балагьизе бегьула, Канзу МагӀарифалдеги балагьизе бегьула, Имаму Раббаниясул Мактубаталдеги балагьизе бегьула, гьел гӀалимзабазул рагӀуда цебе нилъеда лъази ккола нахъ рачӀарал цӀваби гьел бакъазда цере тӀагӀулеблъи, бакъ баккараб маха цӀваби тӀагӀулел киниг. Гьеб кӀучезе рекъолар. Нилъеца бицана фикъгьияб куцалъ гугӀадинан тӀарикъаталъул нухалдаги хӀукму кьулел, хӀукму бусулел гӀадамал рукӀи хасал, букьа-букьарасул гӀамал, пиша, яшав хӀукмулъун жиб чӀолареблъи. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъази кколеб. Жакъасеб къуялъ бугеб дагӀба сундасан бугеб? Жакъа къуялъ бугеб дагӀба буго жагьиллъи. Нилъеца цо жо дагӀба гьабизегӀан цебе, гӀелмияб кунчӀиялда гъуркьилъун баян гьабунгутӀи, велъие жиндие букӀине кколеб хӀакъ кьунгутӀи, нилъеда лъазе ккола жиб-жиб предметалъул мацӀ бугеблъи. Мисалалъе босани, усулу фикъгьиялъул жиндирго мацӀ буго, фикъгьиялъул жиндирго мацӀ буго, нахӀвиялъул жиндирго мацӀ буго, балагъаялъул жиндирго мацӀ буго, балагъах. Мисалалъе босани, жакъасеб къуялъ гӀемерисез хӀалтӀизабулеб жо, ас дов кафур гьавуна, дос ав кафур гьавуна, адин бегьилищ, дадин бегьилищин абун, АхӀмад Сулайман аз-Зугьдиясул рагӀи, «Масирату саликин гӀала сияри саирин» абулеб тӀехьалда бугеб, ва гьединанго Сайфулла Къадиясги жиб рехсулеб бугеб, ХӀасан устарас, цогидазги жиб рехсулеб бугеб, жакъа ругел устарзабазги тӀухьуда жиб рехсараб, ва цо-цояз жиб гьебги бачун, гьелда тӀад нусго батӀияб жоги бицараб, гьеб щиб рагӀин абунани, фаинна заманана, гьаб нилъер заман бугила заманун, лакум динукум валия дини абураб. Нужее нужерго дин, дие дир дин, ай, гьелъ тӀуритӀел гьабуларищила къурайшазул мушрикуназдехун хитӀаб гьабураб, киниги дол цоял кафурал ругин абураб магӀна гьечӀо. Щегурелъидал, нилъеда лъазе ккола гьаб бакӀалда, лугъавияб рахъалъ, нахӀвиялъул рахъалъ, красноречиялъул рахъалъ гьалда тӀад анализ гьабизе. Гьебги гьабичӀого цохӀо тасаввуфалъул цо кӀиго тӀехьги цӀалун чи лъугьанани, цинги ха Суратул Кафирунги лъазабун, ва бихьулищха гьаниб бугеб куц гьабизе бу. Гьедин гьечӀо. Фаинна заманана, каанна заманана, нилъер заман бугеб гӀадин бугила, лакум динукум валия дини, ай дин абулеб жо щиб жо кколеб лугъатал? Гьеб ккола гӀадат. ГӀадат буго гьеб, шан, иш буго гьеб, цо чияс жиб гьабулеб иш буго гьеб. Нилъер гьаб заман бугила, нилъеца абулебха, нужее нужерго иш, нижее нижерго иш. Амма гьаб бакӀалда гьаб Къуръаналъул аялъун жиб чӀоларо, щай чӀолареб? Щайгурелъидал, Сайфулла Къадияс, къуддиса сирруяс, хъвалелдасан ккола, ай, мактубаталда жаниб, Сайфулла Къадияс, къуддиса сирруяс, хъвалеб ккола, цинги гьелдаго релълъарал рагӀаби. Гьелда абула, икътибасин абула гьелда. Икътибас буго Къуръаналъул аят буси, жинца гъоб хӀалтӀизаби, жиндир калам лъугӀиялъе ахирлъун, аят абун магӀна гури бугевха. Сайфулла Къадиясул мактубатазда гӀемер гьеб дандчӀвалеб. Аят абун гури бугеб. Жиб бугеб, ай икътибас абун, ай дубасан жинца бусун гьанибехун, жинца гъоб хӀалтӀизабизе букӀизе. Жинца гъоб хӀалтӀизабизе букӀине красноречиялъе, красноречиялъе. Гьеб нилъеда гьанисан гьединанго бичӀчӀизеги, гьединанго лъазеги кколелдасан. Икътибас щиб жо, цинги ха аят щиб жо, доб рагӀудаса мурад щиб жо абун нилъеда жиб лъазе букӀизе. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Цинги нилъеда лъазе ккола цоги. Кафур гьари гьарунгутӀиялъул масъала тасаввуфалъул тӀухьдуздасанги бусулареблъи. Жиб-жиб жоялъул бакӀ букӀула хӀукму бусулеб, нахӀвиялъул хӀукму бусулеб нахӀвиялъул бакӀ, балагъаялъул, красноречиялъул хӀукму бусулеб красноречиялъул бакӀ, фикъиялъул хӀукму бусулеб фикъиялъул тӀухьдулги бакӀ, тасаввуфалъул хӀукму бусулеб тасаввуфалъул бакӀ, гӀакъидаялъул хӀукму бусулеб, чи кафур гьави гьавунгутӀи, гьелда хурхарал масъалаби гӀакъидаялъул бакӀ. Нилъее ихтияр кьоларо тасаввуфалъул хӀукму гӀакъидаялъул тӀухьдуздасан балагьизе, гӀакъидаялъул хӀукму тасаввуфалъул тӀухьдуздасан балагьизе кьезе, фикъияб хӀукму нахӀвиялдасан бусизе, нахӀвиялъул хӀукму фикъиял тӀухьдуздасан бусизе, жиб-жиб жоялъул бак цӀунизе ккула, цӀунунгутӀи ккула гъов чи жагьилав вукӀиялъул гӀаламат. Жагьилав вукӀиялъул гӀаламат гъосда гӀелмияб къагӀида, нух лъангутӀиг. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъулар. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъулар. Гьаниб нижеца нужее цо мисал бачил. Мисалалъе бусанани, дун вугунани, какида хурхараб масъала балагьулев. Дие гӀелмияб бичӀчӀи гьечӀулъиялъ дун лъугьулев балагьизе доб масъала китабу никахӀалъул бицулеб бакӀала. ТӀаде вачӀарас абизе бу дида: «Ле, дир диналъул вац, гьеб бу какил масъала, китабу салат абун какил разделалдасан балагьулеб, никахӀалдасан балагьулеб жо гуро», – абун. Гьединанго дун вугунани фикъгьияб масъала балагьулев, цинги рагьизеги рагьун дица жами, ягиха цинги цугиха нахӀвиялъул тӀехь, ГӀуссам абун, гьеце цугидал, дос дида абизе буго, яги Кафи абун жамиялъул матну, дос дида абизуле, дир диналъул вац, гьеб нахӀвиялдасан гуро балагьулеб, фикъиял тӀухьдуздасан балагьулин абун, фикъияб масъала балагьулев дун вугунани. Гьел цо-цо жагьилал муридзабазул кколеб хатӀалдасан ккола гӀажамалъ хъварал устарзабазул тӀухьдулги цӀалун, дуба цо-цо тагълизалъе бугеб рагӀи, хӀинкъи кьеялъе бугеб рагӀи, яги куфрану нигӀма, нигӀматалъе кафурлъилъун бугеб рагӀи, гӀакъаидияб хӀукмуги гъолъие чӀезабун жал гаргадизе лъугьин. Гьелъиеги мисал бачила нижеца нужее. Ниж лъаралъиялда магӀарухъейинагӀан цере ругеб заманиялъ нижехъе рачӀана Кизилюрталдаса диналъул вацал кӀаличчан къуялъ. Гьеб заманиялъ вукӀарав районный имамги вугев, цадахъ жакъа чӀаго вугев. Гьезда цадахъ вукӀарав цо диналъул вац, живго лъикӀав хун арав, мунагьал чураги жиндир, гъов лъугьана жинца муташайихал кафур гьариз. ХӀасан устарас гьадин абулеб бугила гьезул хӀакъалъулъин абун, неца абуна бегьуларин, гъов къацандана дунгух. Гъов къацандана дунгух, битӀараб бицанани гъос, нижер гъов диналъул вацас, сверухъ цадахъ рукӀаралги гӀидалъул къу хӀабургъизабун. ХӀабургъизабун, Аллагь цӀунаги, вуцӀцӀун чӀезе лъаларев муридасдасаги, жагьилав, хӀабургъизабун. Неца гъосда абуна, гъов чӀолареб махалъ, фуланав тӀарикъаталъул устарасул цӀарги абун, цӀарги абун. Гьагъав вукӀанин цевехун дуца абулел чагӀазул нухъилъ, хадув жив гьаб рахъалде вачӀарав. Гьагъав чи дуца абухъе кафурлъулев вугунани, гьаб тӀарикъаталде вачӀизегӀан цеве кафурав вукӀанищин гъов? Кафурав вукӀун ватанани, гъосул лъималазул хӀукму щибин букӀулеб? Гъосул чӀужуялъул хӀукму щибин букӀулеб? БуцӀцӀул хӀукму щибин букӀулеб? ЦӀеханеца гъосда жаваб кьелищха? Кьоларелъидал. Гьелъ жагьил чиясда лъалеб жо бу цо тӀухьуда батараб жоги ккун цеве балагьун ине вукӀине, цо машин бачизе лъаларев чиясда релълъун къан ккун рулги. Гьев чи шофёр кколаро, гьесие лъикӀаб буго агьлуялъухъе рулги кьун, пассажирлъун гӀодовкӀун вукӀи. ХӀакъикъаталда, машин бачулев чи вукӀине ккола цевеги балагьизе лъалев, бакаве цӀурдузухъ, матӀабазухъги балагьизе лъалев, нахъехун матӀуялдасан балагьизеги лъалев, цингиха, жиб-жиб жоялъул, машинаялъул, чваргъиялъулгицин жинда халлъизеги халлъулев, киб хӀетӀе чӀулеб абулеб киниги хьвадулаго, гелелу чӀулеб бакӀги лъалев чи вукӀине ккола. Гьединанго гӀелмуялъулги рукӀине ккола гьединал чи. Жакъасеб къуялъ бугеб балагь щиб бугеб, рул кквезе лъалел руго, бакавай матӀабазухъги, нахъехун бугеб бихьизабулеб матӀуялъухъги балагьизе лъалел чи дагь рукӀи, рекӀеде щвара-щвараб бицулеб, рекӀеде ккара-ккараб цинги бицулел, Гьединал рукӀи жакъа гӀемерисел лъугьарал, гьел лъугьулеб букӀи дагӀба-рагӀиги лъалелги кӀалъазе тун, лъаларел руцӀцӀун чӀун рукӀарани, гӀемер фитна жиб гӀодоб буссизеги букӀараб. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо, гьединал моментал гӀемерал руго. Моментал гӀемерал руго. Гьелъ КъавагӀиду тасаввуфалда АхӀмад Зарукъица абулев, фикъгьи фикъгьиялъул бакӀалдасан бусула, нахӀви нахӀвиялъул бакӀалдасан, хӀадис хӀадисалъул бакӀалдасан, суфияв мухӀаддисасда нахъвилълъине ккола, мухӀаддис суфиясда нахъвилълъине ккола, факъигьасда нахъ суфияв вилълъине ккола, суфиясда нахъ факъигьги вилълъине ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо жакъасеб къуялъ, жакъасеб къуялъ. Тасаввуфалъул тӀухьдузда цо-цо жал ратунин абун, цинги цо хасал гӀадамазе жал чӀарал, гъол жалги рицун, современный цӀаларалги гаргадизе бегьуларо, бегьуларо. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо буго. Дова армиялда генераласул хӀакъалъулъ хъван батараб жоги бицун, жакъа ругел офицерзабазе гъобги чӀезабун кӀалъазе лъугьулев чи военный иш лъаларевлъун рикӀкӀула. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазеги къварагӀаралдасан. Гьанже нилъ балагьанани. Нилъ гьанже балагьила хӀакъикъаталда. Цинги гьеб куфру абулеб лапс кин хӀалтӀизабулеб бугеб гӀалимзабаз. ФатхӀул Бари, гьеб ккола машгьураб тӀехь Ибну ХӀаджар ГӀаскъаланиясул. Гьеб бакӀалда жаниб гьес хъвалеб ккола бергьарав гӀалимчи Ал-Хаттаби абун, гьес абунила, бусурбабазул гӀалимзабазул ижмагӀ кканила хаварижал жал къусарал рукӀигун цадахъ бусурбабаздасан кколин, гьел кафурзабаздасан кколарин. Гьелгун ригьинги гьабизе бегьулин, гьез хъураб жуги хӀалаллъулин. ХӀакъикъаталда гьелги капурлъуларин жал ругебгӀан замания жодоца мутамассикина би аслил ислам, исламалъул аслу жодоца кколелъ, ай жодоца шагьадат битӀулелъ. Гьединанго Ибну ХӀажарица абулеб буго, рахӀимагьуллагь, усул гӀелмуялъул гӀемерисел анила агьлу-суннаялдасан хаварижал фасикъзаби ругин. Цинги гьезда тӀад исламияб хӀукмуги билълъулин, литалаффузигьим бишагьадатайни, кӀиябго шагьадат гьез абулеб букӀиналъ, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь, ва гьез исламалъул арканазда тӀадчӀейги гьабулеб букӀиналъ, амма жал фасикълъанила щейин абунани, жодоца бусурбаби капур гьариялдалъун, капур гьариялдалъун, жодоца гьабулеб фасадаб мекъияб таъвилалде мугъчӀвай гьабун, ай битӀараб магӀна гьабичӀого Къуръан-хӀадисалъе, жодоца гъолъие мекъияб магӀнаги гьабун бусурбаби кафур гьарулел рукӀиналъ жал лъугьанила киналлъун, жал лъугьанила фасикъзабилъун. Аварагасул хӀадис бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, нуж нужер умумуздасан руссуге, щив чи вугониги жив вуссун умумуздасан, цинги рагъиба гӀан абигьи, иссудасан вуссун щив чи вугониги, фагьува куфрун, гьеб куфру бугил. Гьаниб куфру абулеб жо Муслим, Бухарияс жиб рехсулеб бугеб хӀадисалъулъ гьеб кколаро гӀакъидаялъул куфрух. ГӀакъидаялъул куфру гьеб ккола, ай, гӀисян, гьев чи вугиле жинца Аллагьасде гӀасилъи гьабурав чи. Гьаниб куфру абулеб магӀна хӀалтӀизабулеб буго гӀисяналъ. Мисалалъе босани, мунафикъ абулеб рагӀи жиб хӀалтӀизабулеб киниги гӀакъидаялъул нифакъалъеги ва гьединанго гӀамалияб чиясул тӀабигӀияб нифакъалъеги. Нифакъалъеги. Ай, мунафикъ чи вукӀине бегьула нилъеца бицухъе, мунафикъзабазул бицулеб цинги бакӀалда, гьев вукӀине бегьула жинца мунафикъ чиясул гӀамал гьабулев, амма Аллагьасдехун жиндир иман лъей бугев, жанисан жиндир куфру гьечӀев бахчарав, ГӀамалалъулъ нифакъалъул цинги-ха гӀаламатал жиндилъ ругев, къутӀи тӀубазабунгутӀи, как гӀедегӀун бай, жакъа нилъеца балеб киниги каждый второяс абухъе, гьединго гьереси бици, аманаталъе хияналъи, гьеце цугидал гӀемерал нилъеца жал рехсунарал. Гьединанго аварагасул хӀадис ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, щив чи вугониги жиндие жу кьун, жинда данде гьабизе жуги батун. Цинги данде гьабейила гъос жиндие лъикӀлъи гьабурав чияс. Амма батичӀони гъосда данде лъикӀлъи гьабизе, мукафа гьабизе жу, гъос веццейила гъов чи. Гъос гъов веццанани, сана, рецц бугила, шукру бугила. Амма бахчун танани, факъад кафара. Гьаниб кафара абураб махалъ кафурлъан абураб магӀна ккули? Кколаро. Гьаниб буго куфрану нигӀма, гьев чи вугила жиндие кьураб нигӀматалъе шукру тарав чих. Тирмизияс, Абу Давудица бицулеб бугеб хӀадис. Гьединал гӀемерал руго, нилъ киналго рехсезе нилъ лъугьулел гьечӀелха. Цинги лъугьулел гьечӀелха. Гьединанго ккола: «Ман тарака салата факъад кафара», щив чи вугони как тунев чи вугила жив кафурлъарав чинаб. Гьаниб ккола куфрану нигӀма, нигӀматалъе кафурлъи. Цо-цоял ула, загьир халабун, хӀакъикъаталда гьев кафурлъанин, цинги-ха гӀакъидаялъул рахъалъ гьеб битӀараб гьечӀо. Гьеб буго хаварижазги бусулеб, гьелда релълъа-релълъарал жал. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар. ШугӀайбу Багиниясул тӀабакъаталда рехсулеб рагӀи ккола, цохӀо хьел чиясул гъафлаталдай гьеб чӀехӀиял муназдасан рикӀкӀулила тасаввуфалъул агьлуялда аскӀоб. Цо-цоязе куфруялдасангицин рикӀкӀанил. Гьанже гъафуллъиялда хӀухьен анщинав чи капурлъичӀищха капурлъулев? Мурад гьеб гурелъидал. Мурад буго гьев чи вугила куфрану нигӀма, Аллагь жиндие кьураб хӀухьел, Аллагьасе цинги шукру абулаго, Аллагь рехсулаго, жинда тӀамизе кӀулеб букӀараб жинца гъафуллъиялда биччаялъ нигӀматалъе шукру гьабичӀого чӀарав чи вугила гьевин абун. ШугӀайбу Багинияс гьаб жиндир рагӀиялъе хӀужжалъунги бачулеб бу Ибну аль-Фарид абун кӀудияв Аллагьасул валиясул рагӀи, рахӀимагьуллагьасул: «Лав хатӀарат ли фи сивака ирадатун», жиндир хиялалъулъ мун гуреб цоги хиял хъатӀанани, гӀала хатӀири сагьван, сагьвилъун, къадайту бириддати. Жинца жиндиего хӀукму гьабила жо муртадлъиялдалъун. Гьаниб муртад ккули, гӀакъидаялъул муртадлъи кколаро. Гьаниб муртад вуго ай, жив Аллагьасул нигӀматаздасан вуссарав чи, ай гьелъие шукру гьаби тарав чи абураб магӀна. Ва гьединанго ифшау ссири къабла вакътигьи вал изни куфрун, Сайфулла Къадияс мактубаталда хъвалеб, Аллагь цо чиясе сирру балъголъи кьураб заманиялъ, гьеб загьир гьабизе изну жиндие кьезегӀан щвезегӀанги, заман щвезегӀанги, гьеб жо жинца загьир гьаби куфру бугин абун, гьебги кколаро гӀакъидаялъул кафурлъи, гьеб ккола куфрану нигӀма. Гьединанго ХӀасан устарас буружалда хъвалебги батӀалъи гьечӀо, тӀарикъаталъул муртад квешав вугила шаригӀаталъул муртадасдасаги. Гьаниб нилъеда лъазе ккола муртад абидал, шаригӀаталъул муртад гьев диналдаса вахъарав муртад кколаревлъи. Гьеб нилъеда лъазе ккола. Гьелъ жакъа къуялъ ругел устарзабаз хъвараб тӀехьалда ад анщинаб бахӀс, гьеб буго хӀакъикъаталда нахъасан цо чи балагьараб заманиялъ, нилъехъ гъос нилъеда абизе бугеб: «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун». Неужели гьазда кӀолареб гьитӀинаб тӀехьалде бакӀарараб цуяс тӀарикъаталъул чӀехӀе-чӀехӀиял имамзабазул тӀухьдуздасан русарал рагӀаби, жододавги гӀадамаздаги лъикӀ бичӀчӀуледухъан гӀалимзабаз тӀухьдузда жаниб баян гьабунги букӀун бугеб хӀалалъ нилъеца нусилъа цо 5 процент гурунани бицичӀеб гьаниб, неужели гьазда гьаб баян гьабизе кӀолареб абухъ? Неужели абухъ? Бокьарас абизе рес бугеб жо бугеб. ХӀакъикъаталда Гъоб тӀехьалда жанир ругел нусусал, 110 страницаялда жаниб нижеца рикӀкӀи халабун 120 насс буго. 120 насс, ай хӀужжа, доказательство бачулеб бугеб тӀарикъаталъул тӀухьдуздасан. Мисалалъе бусанеца, бакӀарана тӀарикъаталъул тӀухьдуздасан кинабниги жо лъунани. ХӀакъикъаталда дида бугеб гӀайиб щиб бугеб, дун вуго тӀарикъаталъул хурвениги гъурарги гъутӀбузасан пихъги бетӀун гьаниб цебе лъурав чи. Гьаниб цеве лъурав чи, дун гурелъидал гъветӀ бугеб, гъветӀ батӀаяб буго, гъветӀалдасанги бетӀун бусун накълу абурав чи дун вуго. Дида гӀайиб чӀваялъул магӀна щиб букӀулеб? Дида гьади ревизияби гьариялъул магӀна щиб букӀулеб? БичӀчӀулеб батичӀони, бичӀчӀулеб духъан баян гьабеха. Гьеб гурищ бугеб гӀалимзабазул роль, Багьжату Санияталда щибилан хъвалеб бугеб авалалдаго? Щайила жиб-жиб гӀасруялъ гӀалимзабаз тӀухьдузе комментарияби гьарурал, шархӀал гьарурал. Щайгурелъидалила, жиб-жиб къарнуялъул, жиб-жиб заманаялъул лъималазул мацӀ букӀулила, гъоб жал ругеб заманаялъул гӀалимзабаз, жал ругеб заманаялъул мацӀ бичӀчӀуларел гӀадамазе церехун аразул тӀухьдул баян гьаризе ккулила гуреб анани, Къуръанги хӀадисги гӀелаанила, тӀукӀал жо къварагӀилаанищил. Къуръан-хӀадис гӀарамахалъ гӀунтун букӀана, хадур рачӀаразе гӀечӀо, хадур рачӀаразе гӀечӀо, хадур рачӀаразе гӀечӀо, цӀикӀкӀун, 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 веца халабе, цохӀо Мингьажалда чан шархӀ бугеб? ЦохӀо Мингьажалда. Гьединанго цохӀо СахӀихӀ Бухариялда чан шархӀ бугеб? Букьараб тӀехь бусаниги, хӀанафиязул бусе, шафигӀиязул бусе, гӀакъидаялъул бусе. Гьел гӀалимзаби кидаго рукӀана жодоца жо баян гьабулел, жал рукӀичӀо, цинги къукъабиги гӀуцӀун, дагӀба-рагӀиги гьабун, къецал гьарулел рукӀичӀо жал, жодоцаго бицулеб жодода лъаларуго. Гьеб жакъа бугеб балагь умматалде ккараб. Умматалде ккараб. Нуца халабе, цохӀо Абу ШужагӀалда чан шархӀ гьечӀеб гьабураб. Баян гьабеха, кье лъугӀана гури, тӀухьдуздасан жиб-жиб рагӀуе, имамзабаз кьурал магӀнаби кье, гӀадамазда бичӀчӀулеб духъан, цо чиясухъа кинабго лъугьуларо. Абизе бегьила доб Абу ШужагӀ хъварав чияс чанго шархӀгун щейин гъоб хъвачӀебилан. Гъос гъоб хъвачӀо нилъееги хӀалтӀи букӀизе, нилъееги кири букӀизе. Нилъееги кири букӀине. Жакъа дица кинабго гьабун танани, хадур ругезе жо хутӀилищ? ХутӀуларо. Гьелъ неца чанги гӀулухъабазда абула, нужер талихӀ бугин дида грамматический куцалъ гӀурус малъангутӀи гурани, дун нужеда хӀажалъулароанин, нужер талихӀ бугин нужее дагӀваталъе кумек гьабизе щвеялъе дида гъоб лъангутӀи. Дида гъоб лъангутӀи. ГӀаксалда руххун рукӀизе ккеларищ жодое хӀалтӀи щвелдалъун гьабизе? Гьабеха хӀалтӀи. ТӀехь кьабуралдаса чан сон умугеб? Гьеб суналда жаниб дуреани сапарас хьвадарил рукӀичӀого, лъица укъун вукӀарал Абу ШужагӀалда тӀад гӀадинан, Мингьажалда тӀад гӀадинан, МугӀиналда тӀад гӀадинан, усулалъул тӀухьдузда тӀад гӀадинан, нахӀвиялъул тӀухьдузда тӀад гӀадинан, гъоб тӀехьалда тӀадги 100 батӀияб шархӀ гьабизе, Аллагьас нилъехъе тӀурарал институталги кьун ругел заманиялъ, нафакъабиги кьун ругел заманиялъ, ресалги кьун ругел заманиялъ, кинабниги рахъ Аллагьас нилъее хӀал хьезегӀанги кьун бугеб заманиялъ лъица нилъ гьукъун рукӀаралха? Лъицаго гьукъун рукӀичӀо. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, жиб-жиб жо жинди-жиндир бакӀалда бичӀчӀизеги лъезеги, нилъ нилъер гӀайибалъе мукӀурлъизеги. Нилъ нилъер гӀайибазе мукӀурлъизеги. Гьебщинаб жо хъвазе ккелароан заман бачарал херал чагӀаз, гӀулухъанал гьайбат, къуват бугел гӀалимзабаз жал-жалас хӀалтӀи гьабун букӀараних. Жал-жалас хӀалтӀи гьабун букӀараних. Цингиха, гьеб буго жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Дунги вуго гьеб рахъаласан, цо рахъаласан гӀайибияв, амма дие букьаниги, ниж регӀуларуги букӀула, заман щвечӀоги букӀула цо жо гьабизе, неца хӀакъикъаталда гьеб масъала 12 суна цебего фатавал хъвартихьуниялда 170-абилеб, 171-абилеб, 172-абилеб дарсазда баян гьабун бицун букӀигун цадахъ. Хьул буго гьаб нижеца бицараб битӀун бичӀчӀилин. Гьалъие къварагӀилечӀещинаб махӀцарабщинаб жо хъвазе чиги лъугьинарин гъуркь. Хъвалев чияс чин жинцаго халабе жиндирго жинца исламалъе щиб гьабун бугеб? Щиб гьабун бугеб жинцаха? Щиб жинца гьабулебги бугеб? Гьелъулги халабе. Къиямасеб къо букӀиялъулги халабе, Аллагьасда цебе жив-живас жаваб кьезе бугеб. ГӀумар асхӀаб кӀутулаанила, радияллагьу гӀангьу, Къуръаналъул аятги цӀалун, цониги чи гьечӀила гьеб жужахӀалдасан жив ине вугев гурев абун. Жив-жив чиясда лъай жиндир хӀисаб гьабизе букӀин. ЦӀикӀкӀун Аллагь лъалевгӀан, цӀикӀкӀун хӀинкъизе ккола. Вугищ мун Аллагь лъаялде дагӀба балев? МахӀцарабщинаб жо хъвазе лъугьинчӀого, махӀцарабщинаб жо бицизе лъугьинчӀого, я гӀелмуялда, я гӀакълуялда данде кколареб, дурго напсалъул жавабги гьабун, хирияв диналъул вац, мун вукӀа дуего батулеб жо гьабулевлъунха. Батулеб жо гьабулевлъун. Дуе къварагӀун батанани кӀалъазе, мун кӀалъай. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀиясухъе цо нухалъ суал бачӀана Алжиралъул студентас, дуца абулеб бугила Алжиралда жигьад гьечӀин абун, гьадин додин гъодин гъос абуна, чанго азар-азар чи вугев машгиталда, гьаб кагъат хъварав чияв студент вугилас авалалда чанго бакӀалда ошибка гьабун бугилан. Хадуб гъос абуна цӀакъаб рагӀи, ле, дир диналъул вацила, мун вачӀун ватанани Шамалъул ракьалде мутагӀиллъун, дуца мутагӀиласул адаб цӀунейил. Дирги буго кӀалъай, молодой мутагӀилзабазе, молодой цӀаларазе, нуж рарщизегӀан чӀа, нуца нужерго гӀелму лъазабе. Заманаялъул опыт щвезегӀанги чӀа. Дуца мутагӀилимасул адаб цӀунейил абун дос, амма мун вачӀун ватани гӀалимчилъун лъай бугевлъун, жал Шамалъул гӀалимзаби духъе хъурщун рачӀизе ругила духъа дарс гьалусизе абун. Ва гьеб буго нижерги насихӀат жакъа Дагъистаналда ругел молодояздехун. Цинги нужеда бихьараб жо дагьаб буго, бихьизе цебе гӀемер буго жеги, нуж гӀедегӀугейин, хвечӀого хутӀани жеги гӀеме-гӀемераб жо бихьизе рес бугин, бихьулеб Аллагьас киназдаго лъикӀаб бихьаги, лъикӀаб рагӀаги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.